Sou, Test. Yes, dat schéint ze lafen. Ma dann en häerzlech wëllkomm op dësem Mëtteg, de siwenten Abrëll. An mir hunn nees, jo, eng Session Animal Crossing virun eis. De Campingplatz ass jo elo fäerdeg. D'Tine und d'Sina si lo hir zwee Zentimeter déi se ze vill falsch woren hunn ech lo korrigéiert, misst lo och stëmmen. An da scho de Ben, salut! Jo so mer just op Toun an alles jo gutt ass oder net. Yes, okay. Ähm, ech kucken och dës Kéier de Stream-Chat um, äh, um Bild ze hunn. Ech hunn den Discord-Channel ëmmer e bëssen op, well do awer och interessant Saache gepost ginn. Äh, ech hunn och schonn een an der Wartesall, den Sora, sëtzen, mee mir kucke wéi d'éischt eis Story e bëssen duerch. An Merci fir d'Bestätegung, alles ass an der Rei. Super. Jo, also wéi gesot, bësse Verzögerung am Moie war mer eppes dertëscht komm, doduerch konnt ech net streamen. Wosst ech och scho gëschter, mä also gëschter um 10 Auer owends, mä jo. Sou, ech wosst jo, ech wosst halt net wéi fréi ech zréck sinn. Ech hat geduecht, ok, vun 8 bis 9 bass de fort an dann um 10 rëm heiheem, mee et huet sech awer bis op 12 Auer mëttes geschleeft. Ënnerwee war nach e Foodtruck mat Wraps, déi relativ gutt waren, also huet mer gefall. Ah, firwat ginn ech elo vu mat private Messagen hei voll gespammt? Äh, ee Moment, ech klären dat just kuerz. Äh, ech klären dat elo net. D'Leit musse selwer drop kommen, dass, ech hunn hinne jo gesot, dass ech elo streamen. Sou. Dir huet elo meng Opmierksamkeet am Chat. Sou, ok, de Campingplaz ass prett. Dat seet eis. Fënnt der net, dass d'Melinda e bësse rau kléngt? Déck witzeg am Fong. Ok, gëschter hunn ech och e bëssen, sinn ech e bësse, soe mer mol esou, duerch den Internet gelaf op der Sich no deene Kirschblütendénger an ech sinn drun, déi Kirschblüten do mer ze ertraden. Also wonnert iech net, wann ech e bësse Sternis verléiere wäert. Wow. Säit wann hunn se dann deen Effekt dra bruecht? Oder ass dat elo d'Reenwieder zwëschent dem éischten an dem zéngten Abrëll? Gesitt der déi Partikelen déi do fléien? Die Kirschblüten ist, dass dass man sech traut Sachen zu schreiben, die man vielleicht nicht sagen will, wobei mich eigentlich nur wenig davon abhält irgendwas laut zu sagen. Ok, ech hat elo schon Angscht, ech hu geduecht dee wëll elo plënneren, mä ok. Jo, Weird Champ, keng Ahnung firwat deen mir déi Saachen do schéckt. Hä, wat? Ech hu keng, ech hunn näischt an der Täsch, ok. An hei kréie mer nach e Geschenk vum Mina, wat mer jo, dat ass dee Coupon fir an der Schneiderei auszeginn, ne? Well mer jo dat richtegt Outfit matbruecht hunn, ass jo sou elo d'Grazia vun New Horizons. Ja, ech hunn do Saache fir ze verkafen an ech war gëschter nach op enger Insel. Dat do misst e Fossil sinn, jo, dee gi mer aléisen. De Rescht leen ech lo mol einfach op de Bueden, esou. D'Kakamektel huelen ech raus. Maan déi an de Radio. Ach, ech vergissen ëmmer dee Cadeau auszepaken. Oder d'Këscht. Sou. Ja, okay. Ass lo net mäi Stil, mee ass okay. An dat ass eise Coupon. Wéi gesot, mir kënne lo fir 3.000 bei der Schneiderei, zweet souguer, dat heescht mir fir 6.000 kënne mir Geld aléisen. Dat ass jo nice. Ech froe mech just, wéi déi Coupon, kréie mer dann Geld zréck, wa mer ze wéineg ausginn oder wa mer de Coupon aléisen oder wéi dat elo funktionéiert, keng Ahnung. Jo, ech hunn och e bëssen u menger Wunneng e bëssen ëmgekrempelt. Ech wäert mer heibannen en en Heeschenraum, en Heeschentagraum man. Ech hunn och gekontrolléiert, normales hu mer alles. An den 12. kënne mer déi 4 lescht Items gewannen, dozou och zwou Trophies souzesoen an zwee nach ze craft, ee craftbart Item, e Miwwelstéck na an een Item wat mer esou kréien. An déi aner zwee musse mer zwar och craften, mee déi gehéiere lo net zum Set, also dat si sou exzeptionell Items. Sou, dat mat den Kirschblüten hei ass mega schéin. Wéi ëmmer natierlech mat jidderengem schwätzen. Ech schenken him mol och nach eppes. Vläicht kréie mer jo nach déi lescht Kirschblüten-Szenen. Äh, ah, hei, huel der Blummen. Ah, dat kënnt souguer gutt un anscheinend. Nice. Jo, okay. Rächt sech vläicht spéider. So, en Erdei, déi muss man nach sammelen, där muss ech dann nach farmen. Also wien Erdeier ze vill huet, alles bei mech, well ech hat déi e bëssen ausgi fir aner Miwwelen ze bauen. So, an du stees mat denger Fanta hei a kucks op de Buttek. Allez. Okay. Deen denkt erëm nëmmen un säi Sport. Sou, elo steet d'Schneiderei normalerweis perfekt. An dat gefält mer elo och nach vill besser. An ech hunn absolut keng... Ja, komm, looss eis fir d'éischt bei den Nook goen. Dir wëllt jo och alleguer de Rübenpräis erfahren, och wann dat heite wahrscheinlech eng Minuswoch ass. Ech mengen, ech si mat 144 gestart, dunn ass et erof op 140 gaang. Wat de Moie wor, weess ech net. A lo e Mëtten, mol kucken. Sou, fir d'éischt verkafen ech mol. Ech wëll was verkaufen. An zwar dat geet fort, dat geet fort. Wat ass dat do? Fahrradhelm geet fort, fort. Kokosnüsse gi fort. Energiepulli ass hässlech. Déi hale mer. Déi kënnen nach wichteg ginn. An d'Bambussprossen och fort an d'Onkraut och. Jo, dat war eng Bambusinsel. War net sou zefridden dovun. War e bësse Minus ginn. Mä ok. Ja, déi huele mer. Merci. An dann, wéi ass dann de legendären Rübepräis? Oh, okay, en ass nawell nach enk an d'Lut gaang. Ja, dann hunn ech wahrscheinlech net esou eng schlecht Woch, mee déi, déi esou ganz kuerz ganz héich geet an da, also net ganz héich, mee kuerz héich geet an da erëm erofkackt. Ech schreiwe mäi Präis kuerz ran, fir déi Leit, déi halt Interesse hunn. Do ass och een 195, oh nice. Tendenz steigend, jo, do sinn sinn e puer nice Präisser. Sou 195 wär jo schonn eis eis na eis Limit, wou mer eis setzen. Ënner 180 verkaaft mer näischt, mee bon. Mir waarden nach e bëssen, mir loossen nach e bëssen eist Gléck spillen. Villäicht fanne mer eng explosiounsaarteg Präisiwwerraschung. Sou, jo, Muscheleverkaf. Sou, dann ass eis Täsch lo mol eidel. An da denken ech, gi mer mol bei d'Schneiderei. Ech hu gesinn, si hunn e Kimono an hirer Vitrinn stoen. Dat ass och mega cool, déi Vitrinn, d'Schaufenster ännert sech de ganz Zäit. Ech muss enker moies opstoen, eeh de Buttek opmécht, virun 9 Auer, a kucken, wéi et dann dobannen ausgesäit. Sou, jo, den Drot stellen ech mol heihinner. Ech kucken nach wéi ech dat hei maan. Dat ass halt nëmme sou eng Notlösung. Sou, e schéine Bonjour gewënscht. Ech schwätze mol mat him erëm. Entschuldigung, ech muss mech... Ok. Also, ech schätze lo mol, dass et déi Quest nach ëmmer gëtt. Wann net, dann, jo, hat mer all Pech. An ech gesi grad, dee Brëll, dee mer gëschter kruten, ass och lo näischt Spezielles. Hei ass en am Lila, also, jo, och do... Da kréie mer vum Mina net wierklech eppes Seltenes. Ja, okay. Wat hu mer hei Schéines? Oh, dat ass cool. Festivalshirt. Gesäit e bësse wéi Scouten aus. Am Fong déck nice. Am Fong gefält mer dat déck gutt. Ah, si hunn hei och nach Faarwen. Jo, déi rout gefält mer elo net sou, mee dat ass schonn nice. Jo, kéint ech scho kafen. Unirobe, okay. Äh, nee, hallo. Do sinn déi speziell Räck do. Gesinn och nice aus. Ech mengen, esou een huele mer eis mat. Do huelen ech mir herno privat. Äh, déi Boxe sinn och net sou schlecht. Allerdéngs, déi hei gefale mer zimmlech gäil. Schwaarz ass net do. Dach, schwaarz ass och do. Ech mengen, déi hu mer eis kaf, ne, gëschter, wéi mer ähm, déi Outdoor-Dénge gemaach hunn. Oh, an dat ass cool. Sou eng Harry Potter-Robe. Cool, okay. Oh nee, de richtege Mondschutz. Ah nee. Ah, an d'Strëmp, ja, déi sinn och cool. Déi do hunn ech souguer heiheem a mengem Schaf. Déi si cool. A bei de Schong hu mer Splatoon-Schong. Soss och näischt Spezielles. Ja, okay. Ech denke mat de Schong loossen ech mol sinn. Dat kréie mer quasi geschenkt. D'Kroun wëll ech lo och net ersetzen. Mir hunn d'Häerzenbrëller, déi nach an aner Faarwe sinn, mee do sinn ech och mat menger grénger zefridden. Wat ech da alles hunn, ma da kuckt der et mol un. Ech ginn enk enker schnell duerch. En Dokterkittel. Am rosaren, ok, seen hat d'Yasmine och scho krut a senge Bewunner geschenkt. De Kimono, wëlls de deen hunn? Ech kann der dee besuergen. Wéi eng Faarf wëlls de? So et schnell, well ech wëll net d'ganz ganzen Dag hei am Shop verbréngen. Schreif mer schnell wat s de wëlls, dann huelen ech der dat. Ah kuck, ech gesi grad de Kimono huet och sou, ech hat mol enker sou en Jimbei, den donkelbloen, ech hat mol sou en Jimbei, den donkelbloen, deen hunn ech och nach, ok, ma deen gönnen ech mer dann. Wat ass mäi Coupon fort? Wéi? Wat ass mäi Coupon do uewe fort? Hä? Dat verstinn ech zwar elo net, firwat mäi Coupon fort ass, mä Hä? Nee, ech wëll se net gleich tragen. Ah nee, ech hunn de Mondschutz och kaf. Ja, okay, dat an de Brëll och. Ah nee. Do ass mäi Coupon drop gaang. Meng zweet. Oh nee. Ja okay. Passéiert. An ja okay, da renne mer domat elo ronderëm. Ech hunn déi aner Kleeder elo net méi am am Déngen. Jo okay, da renne mer halt haut sou ronderëm. Deet mer leed. Dat hunn ech elo bësse verschlof. Jo gutt. Mir wëlle bei den Nook goen. Déi Coupons krut ech vum Mina, déi drëtt Schwëster. Wann déi an denger Stad ass, muss de hir en Stil weisen an dann, jo, kriss halt dee Coupon. Tjo, rip. Meng Coupons sinn elo opgebraucht. Dat ass awer och domm ugewisen, also dat hätt ech awer e bëssen anescht gemat. Mee ok, ok, mir hunn eis méi op d'Kleeder konzentréiert, manner op wat um Bildschierm geschitt. Ech wëll do elo kengem eppes ënnerstellen. Sou, gi mer hei eran. Gutt, dass mer keng Schong kaf hunn, well do ware keng schéiner derbäi. Hallo Black. Ein echtes Schmuckstück unser Campingplatz. Ich kann mich kaum retten vor lauter Anfragen. So viele Leute, die sich für unser Inselchen interessieren. Es kann gar nicht mehr lange dauern, bis wir die ersten Zeltgäste hier bei uns empfangen dürfen. Schau einfach mal öfter beim Campingplatz vorbei, wer weiß, wann das erste Zelt erscheint. Wobei der Platz im Moment ja noch überhaupt nicht für Besucher geöffnet ist. Der Fall ist klar, die Zeltgäste müssen von unserer Insel aus den Wandersocken in aus den Wandersocken gehauen werden. Stalin muss noch schöner werden. Und du bist dafür der absolute Fachmann. Jo, ech hoffe jo mol. Alt, da froe mer mol direkt den Tom Nook, ob en eppes fir eis huet. Was soll ich tun? Der Campingplatz ist zwar fertig, aber in Sachen Besucher müssen wir uns wohl etwas gedulden. Der Fall ist klar, die Zeltgäste, mhm. Okay, also mir waarden. Jo, ok, also mir mussen d'Insel perfektionéieren, jo jo, dorun schaffe mer jo am Fong scho säit säit mer hei ukomm sinn. An der Rei. Mir hu jo schonn gutt 100.000 an an déi Stad investéiert fir deen déi déi Schneiderei do ze verschiben. An jo, ech denken dat huet sech gelount. Mir gefält et op jiddwer Fall elo vill besser esou. Nookmeilen, kucke mer eis mol un ob mer do eppes Neies hunn. Bei den oh deen ass cool. Also géif ech zwar elo net aus Drot man, mee fir esou opzestellen ganz witzeg. Ziegelsteinmauer scho ganz cool. Dat sinn d'Mauere vum Fischtal an gesäit super nice do aus wann een aus dem Flughafen rauskënnt. Herrlech. Ja an de Rescht ass bliwwen, okay. Da kucke mer hei eng Kéier kuerz ran an da weisen ech iech eppes ganz Spezielles. Ben, ech hoffen du bass och do. Ween, ween et wëll, dee kritt et vu mir elo. Muss iech just e bësse gedolden. Jo, okay, do hu mer elo näischt esou Gäiles. Den Steppensong, dee bestellen ech nach. An fir de Rescht ass alles okay. Sou, ähm, mir lafen elo nach bis bei de Camping an da ginn ech e bësse mat Leit quatschen an den Chat. An da maache mer eis daily Saachen halt, ne? Ech weisen Iech elo eng helleg Plaz, zwou helleg Plazen. Engt hu mer direkt hei. Oh, wat steet do? Oh, wat ass dat do dann? Wat ass dat do dann? Äh, Mailprogramm wollt ech net opman, mee kuckt iech dat majestätescht Stéck un. Dat ass kee Käfer, Jungs. Dat ass eng Nintendo Switch. Also ween eng wëll, 32.000 Sternis an den éischten meng ech, do geet se op fräi Haus. Ween eng wëll, Bescheed soen, ech bestellen iech se, schéckt een se direkt bei iech. Also ween sech d'Nintendo Switch net konnt leeschten oder net grabben, am Spill ass se och dran, also grabbt iech se am Spill. Mega gäil ne? Jo, kann een ëmmer nobestellen, ass extrem selten, taucht awer am am Katalog op. Jop, ech mengen 32.000, sou wéi se halt och a Japan am Yenne-Format géif kaschten. Ech kann dat nach eng Kéier nokucken. Ech hunn direkt schonn zwee Interesséierter. Hunn ech genuch Geld? Jo, um Konto sécher. Ech weisen iech dat kuerz. Ech muss jo souwisou och Online-Bestellunge maachen, zielt jo och zu den Aufgaben vun den Achievements. Da maache mer dat och direkt. Nook Shopping. Plus minus 36, jo, ech weess lo net méi genau de Präis. Salut Klaxo, ass den och do? Maja, ween eng wëll, ech hunn se hei. Ähm. Ah, mir hu scho vill Miwwele gesammelt. Do ware se, do war se. Ja, 35.000 Sternis. Also ween eng wëll, lo Bescheed soen, ech schécken iech se dann. Da kritt der dat gutt Stéck heemgeschéckt. Ech hiewe mol genuch Geld op. Ech denken et sinn zwee Interesséierter do. An salut Klexo, schéin dass du och an de Stream kënns. Ähm, auszahlen. Ah, déi 80.000 déi huelen ech do erof, dann hu mer eng ronn zwou Milliounen um Konto. 8, 7, 4. Sou, an da ginn ech enker, ech sprange elo bei de Sora ran, well mir si meng ech elo fäerdeg. Dir hutt de Campingplaz gesinn, do ass näischt lass. Ech weisen iech elo nach eng kleng Breath of the Wild Plaz an dann ass gutt. Salut! Moien! An du bass och schonn an Animal Crossing dran? Ma ma grad d'Spill un. Nice. Dat mat den Sakura-Blüten déi duerch d'ganz Map ginn, dat ass awer nei, oder? Mä hues du dat och? Jo. Jo, ech weess och net firwat dat elo op eemol esou ass. Dat ass schéint eng Art Wieder wéi am Wanter reent et net mee et schneit halt. Ok. Dat wäert elo vum éischten bis den zéngten de Reen sinn, keng Ahnung. Ech weess, ech hat dat virdrun, ech war esou, wéi, do leie Blüten am Waasser an déi fléie ronderëm. Dat ass nei. Kann ech dës, kann ech dat Geld bréngen? Äh, jo, ass kee Problem. Kanns et och einfach schécke mat der Post, ne? Wéi gesot, mir reegelen dat alles en Owend, elo net direkt am Stream, dat dauert elo ze laang. Jo, hei mat den schéine Sakura-Bléien an jo, de Standard-Text mat engem Uwu hannendrun. Ach, firwat kann ech net schreiwen? Sou, bitteschön. An du Ben, wëlls du och eng? Wéi gesot, ech kann der se bestellen, ass absolut kee Problem. Haut verschenke mer schéin Switchen. Du hues déi haut och am Geschäft, ne? Ech hunn déi am Geschäft, jo. Ja. Ech hunn am Chat mol gefrot, ob iergendeen se wëll. Dee wou sech mellt, kann ech him der kafen. Jo, wéi gesot, meng steet op engem hellege Steen dobaussen. Méi spéit eng Kéier wann ech nees Suen hunn lul. Ok, kee Stress, ech hunn se elo am Katalog. Du kanns se am Fong, Ben, komm einfach demnächst laanscht, betatsch se, dann hues se am Katalog, da kanns de der se nobestellen. Ech denken dat ass dat einfachst. Deng Mike ass ënnerwee, wéi gesot mat de Suen, dat reegele mer dann en Owend. Sou, elo ginn ech mat Iech op eng Plaz, déi hunn ech mer gëschter ageriicht. De Kierfent hat der gesitt, mee ech hunn dee jo an e Bësch gestallt an e bëssen mat de Faarwen drop gespillt. A lo hu mer hei sou eng kleng Breath of the Wild Plaz mat 4 verstuerwene Villager. Jo, déi Steng si sou e bëssen ugemoosst. Ah jo, iwwer de Strand wëlle mer och goen. Oh Gott, mir mussen un de Strand. Vläicht läit jo dat eent oder anert Rezept do nach. Kuck deng Post, Eric. Ech hu meng Post gekuckt, ausser et war elo eppes Neies ukomm. Ech héieren och e Kaddo. Ass awer nëmme Reebou, ignoréiere mer haut mol. Hei ass eis Reeboufläsch. Sicht nach een e Rezept dovun? Wann jo. Ech hunn e Frisiertisch. Ja, soss läit hei näischt. Ëmmer kucken, ob e Gulliver do ass. Also meng Post liicht net, heescht et ass näischt do. Ah d'Aziz ass och hei, mee vum Aziz hunn ech e bëssen de Kéis. Scho souvill Suen dra gestach an näischt näischt Gäiles krut. Selte sinn déi Teppecher jo och net, well hatt quasi gefillt all Dag an iergendeng anerer Stad ass. An déi lafen net fort. Sou, hei hu mer e Fossil. Ech gesinn och schonn eise Geldsteen, äh, eise Geldbam. Respektiv dernieft ass de Geldsteen, mengen ech mol. Wéi du hues et och. Wéi wat hunn ech och? Der Cesar? Jo bah, kënnt mengen ech eemol d'Woch, ne? Ah nee, et ass kee Geldsteen, et ass en normale Mineralsteen. Sou, hei hu mer awer eist Geld. An haut vergruewe mer mol keng 10.000, äh, keng 1.000 Sternis, mee 10.000 Ster, déi hu mer guer net hei. Ah dach, oh, do war ech schonn erschreckt. Äh, nee, oppassen wat mer drécken. Sou, dann 10.000, well de Maximum ass 10.000, méi kritt der net raus. Sou. ass dat och gemeet. Do hate mer jo e klenge Malheur gemat. Wat ass dat do fir e Post? Äh. Hold your turnips. Kanns de mer dat enke virliesen? Ech gesinn dat op mengem zweete Bildschirm ganz schlecht. Jo, do steet einfach, ech soll se halen. Ja. Mat deem Dings, wou ech hunn. Ass dat sou e Programm, wou s de et agëss an Ja, da genau. rechent deen der aus, wéi eng Woch s de kanns hunn? Je. Ok, an deen Algorithmus ass schonn esou gutt? Ok, da sinn d'Leit awer schnell. Wat ech grad gesinn ass wonnerbar! Kuckt iech dat un! D'Sakurabléien déi op d'Waasser falen, déi schwammen doriwwer. Si hunn sech anscheinend fir déi lescht Sakura-Deeg nach eng Kéier richteg Méi ginn, fir dat Ganzt nach méi schéin ze man. Herrlech! Schued dass déi Zäit sou kuerz ass, mä bon, et ass halt d'Golden Week. Am beschten dann Japan vermeiden, well d'Präisser sinn dann héich, also dat kann ech iech scho mol soen. Sou, Bauklotz Hocker, deen hu mer och, oder? Ah nö, den hu mer nach net. De Ballon huet wéi eng Faarf? Ah, deen ass faarweg. Ënne mof ass direkt Reebou. Ignoréiere mer haut, ignoréiere. Wéi gesot, mir hunn alles, wat mer brauchen. Just e puer Earth-Eeër, déi eis feelen, mee déi kréien ech och nach off-cam opbruecht. Sou, Museum fëllt sech och sou lues tiptop. Hoffen dass mer do och demnächst eppes erreechen. A mir si schonn eng hallef Stonn am Gaang. Wéi gesot, ech halen d'Parts elo e bësse méi kuerz. Wéi der gesitt, vill ass och net ze man, ausser ëmmer dat nämmlecht mat de Bewunner schwätzen an esou. Mir ginn elo nach bei d'Musée an dann kucke mer wat mer man. Dir kënnt och eppes virschloen, eppes kucken ze goen an esou. Mee wéi gesot, a menger Stad ass halt och lo nach net esou vill lass. An déi richteg krass Deeg, déi komme jo lo nach. Muer kënnt e speziellen Dag fir mech. An dann den zéngten hu mer den Ofschloss vum Sakura. Do kucke mer nach eng Kéier alles ze kréien. An dann den zwieleften ass halt de groussen Event Final. An och do si mer natierlech live am Stream dobäi. Do kënnt der niewebäi matspillen. Wéi gesot alles erfëllen, sou wéi wéi mer dann Stream maachen, well et gëtt nach genuch ze dinn deen Dag, dat kann ech iech scho mol soen. Sou, du solls Fossiler kucken. Ob mer do villäicht eppes Brauchbares hunn? De Moien hat ech vu menge 4 Stéck keen een dee gutt war. Ech muss bal nëmmen nach traden. Ech hu lo nach enker zwee fonnt déi ech net hunn an ech hoffen dass dat déi zwee sinn déi an der Entrée stinn. A wann deem sou ass, dann hunn ech nëmmen nach Dinoen ze fëllen an dann hunn ech dat gepackt. Sou, mol kucken. Oh nee, d'Spill veraarscht mech einfach. Den Eusthenopteron hunn ech mer grad reservéiert beim Kev, iKev. Ech wollt mer dee gëschter, gëschter, en Owend schéin siche goen. Jo, elo soen ech him natierlech hei sorry, mee I don't need it anymore. Also ech hat nach ni esou vill Gléck mam Museum, wierklech herrlech an déi Zesummenaarbecht mat der ganzer Community ass esou. Hä? Ah. Anscheinend hunn ech dee Koprolith do, Mike. Ah, ok, da kriss de en zréckgeschéckt. An ech hat en Iguadon, Iguanodon-Schwanz net. Ok. Ech hu geduecht, den Dino wär komplett. Deet mer leed, ech si keen Expert bei deenen Dinoen do. Ja, ma ech kennen nëmmen T-Rex an. Jo, dat war et schonn. An de Yoshi. Lel. Ja, ech menge schécken der deen dann einfach zeréck, ne? Also kanns de erëm an deng Lëscht man, dee Corpolyph hunn ech dann anscheinend awer schonn, och wann ech keng Ahnung hunn wat dat soll sinn. Deen do huet mer gefeelt, dee Fësch do am Steen. Dat misst deen Euste, jo genau. Oh, an dee Quastenflosser ass nei. Lo ass deen och do opgetaucht, wéinst deem Steen do. Déck gäil. Ech kann en och halen. Jo, da maachen ech en einfach meng Lëscht. Da feelt mer nëmmen nach dohannen eent. Eent vun deene ganz speziellen, déi halt guer näischt mat de Kierperdeeler ze dinn huet. Keng Ahnung, ween do nach hikënnt. Deen ass op jiddefalls an der Community, meng ech, och nach net opgetaucht. Him säi Schwanz feelt. An den Iguanodon, dee steet iergendwéi hei, oder? Nee, ass dat deen do? Tatsächlech. Lol, deen huet jo och sou e laange Schwanz. War, ja. Iergendwéi déck witzeg, wéi déi Dinoen, also ech hu mech mat Dinoe guer net beschäftegt, mee firwat gesi verschidde Schwänz aus wéi Fësch, Fëschschanken? Jo, him säi Bauch feelt. Him säi ganze Kierper feelt, den T-Rex hu mer vollstänneg. Ech mengen dat ass alles wat eis feelt. Keng Ahnung op deen e Schwanz huet, ech mengen net. Deng Deinonychus, oh Gott. Ech kucken enker meng Lëschten duerch, ob ob dee wierklech e Schwanz huet. Tatsächlech, oh lol. Oh lol, dee muss ech siche goen. Oh nee. Ok, ech hu mol ee ugeschriwwen, een Ultraräichen, dee misst mer en normalerweis fir näischt ginn, also vun de Leit déi ech lo net aus der Community direkt kennen, an dat wär scho cool. TL Stream, Blexer schwätzt just nach vun Dinoschwänz ronderëm. Ja, deet mer leed, mee kuck, den Aarmen vermësst säin hënneschten Deel. Him säin, hie kritt anscheinend nach eng Pick op säi Schwanz an e Kapp. Jo, an him säi hënneschten Deel feelt. An dann hu mer hei alles vervollstännegt. D'Äiszäit ass komplett, kann ech iech och eng Kéier kuerz weisen. An wéi gesot net gecheckt dass deen och nach en, ha keng Ahnung, also wéi gesot Dinos net mäi Fachgebiet, interesséiert mech och éierlech gesot kaum. Dann hunn ech léiwer d'Äiszäit, wann ech sou Hirsche gesinn, deen jo awer och nach an eiser Zäit huet, na net sou riseg, well dat Déngen do ass wierklech gigantesch, also holy shit, och de Mammut halt, jo. Nee, dat ass Kapp a Schwanz. Jo ok, en huet awer sécher net hannen e Kapp a vir e Kapp. Ech weess zwar net wou hei Kapp a Schwanz ass, dat hei gesäit mer éischter no Kapp aus an hanne kënnt nach e Schwanz drun, mä esou genau kann ech dat elo och net soen. Sou, mir hunn zwee Fossiller ausgegruewen. Keimgreussen, hä? Wéi? Jo, dann hoffe mer mol, dass mer den Dane, wat och ëmmer, kréien. Wann een eppes duer huet, kann en sech bei mech mellen, dann kënne mer kucken, wat ech dogéint tausche kann. Ass dat do däin Inventar? Nee, Nee, dat ass okay. wat ech brauch. Also dir feelt d'Auer, jo mir feelt d'Mauer, d'Luut, also déi Lantern an den Zauberstab. Ja. An duebel hunn ech leider nëmmen déi Mauer mat de Beem. An de Bueden, den Kierchholzboden, de Xatmann. Ja, do kann ech der leider och net hëllefen. Ech hunn och e bëssen Angscht, dass ech dat net packen. What Op the fuck? Ebay ass een, dee verkeeft de ganze Set 15 Dollar. Oh, come on. Also, ech bleiwen zwar nach am Spill, ech gi mer elo net echt fir echt Geld do domm Kaarte sichen. What the fuck, wisou hues du sou vill Meilen? Jo, keng Ahnung, gespuert, gespillt, gesammelt. Wat soll ech dozou soen? Ech hunn vläicht nach net déi Saachen, déi extrem vill Meile kaschten, well ech schonn héieren, dass do awer och heavy an d'Geld geet. Ech kéint worst case Saache craften, kréien d'Kaarte leider net duebel. Jo, geet eis, also Ben du bass jo och am Stream, et geet eis leider drëms d'Kaarten och ze hunn. Crafte gesinn ech lo net de Problem, et si souvill Leit déi dat offréieren, mee d'Kaarte wierklech am Handy ze hunn, dat ass schonn eng Meeschterleeschtung. Du hues awer alles voll Ben, oder wéi muss ech dat elo verstoen? Well ech kréien nëmmen Duebler, ech schwieren, wann ech Ballonge gesi schéissen ech se normal of, do sinn och Kirschblütekaarten dran, mee Duebler a si komme selten. Ech kréie guer keng Ballonen méi déi Kaarte ginn, esou einfach ass et. Hei läit och nach ganze Stuff, d'Korpolit kënnt och dohinner elo. An Ammonit hunn ech och, ok. Ja, dat updaten ech alles nom Stream, ne, dat ass e bësse méi bürokratesch Aarbecht, well dat ass hei e bësse vill Zäit fort. Also hei ass d'Kirschblütenwand, den Topf, d'Kirschblütenholzboden an ech meng de Rescht ass keng Kirschblüten, mee Häschensammlung. Switch ass ukomm, ma dat freet mech. Ja, oh, an do blénkt meng Post. Vum Mike. En Uwu zréck. Okay, mat engem Geschenk. Ass dat e schéinen Dino? 36.000 Sternis, jau, déi huele mer. Villmools Merci, dat ass jo schnell gaang. Wär awer net néideg gewiescht, ne? Wéi gesot, kuck, bei mir wiisst d'Geld un de Beem, also déi Suergen hu mir net. Sou, jo, ech denke mir si scho quasi um Enn vum Stream, ausser dir hutt elo nach eppes bäizesetzen. Ech hat elo net wëlles Leit besichen ze goen oder Leit heihinner ze ruffen, well sech och kee gemellt huet fir ze traden an esou. Dir gesitt meng Stad, et ass nach net vill geschitt. Muer wäerte mer wahrscheinlech endlech Méiglechkeete kréien. Markus, wat sees du? Tagchen, hm, was spiele ich denn heute? Animal Crossing natierlech. Ja, si mierken dat awer och, dass déi Blütenblätter do sinn. Ok, dann huet et awer iergendwéi eng Phas vum Event. Vläicht kënnt elo nach d'Chance, ass d'Chance erhéicht, dat wär jo schéin, op déi Kirschblütenrezepter. Dat wär jo vill ze gutt. Dat wär jo vill ze schéin, ne? Bei mär, wanns de wëlls, ass sou en komeschen Dude deen Schung an Strëmp an Rucksäck verkeeft. Dat ass de Schubert, jo. Do kann ech gär enke laanscht kommen. Ech géif gär emol kucken. Ech hu scho Leit gesinn, déi hunn zimmlech cool Rucksäck. Jo ma ech hunn mer och sou e Rucksack, e grénge Rucksack kaf, den ass déck nice. Ma maach deng Stad op, da kommen ech bis laanscht. Ech hu sou e gringe Rucksack, dee gesäit sou aus wéi dee wou ech ëmmer fir meng Kaarte benotzen am rouden. Nice. Sou, wat ass mer elo futti gaang do? D'Schëpp, ne? Craften ech mer déi och schnell an da soe mer einfach wann d'Stad op ass. Äh, Kleckso, du has jo d'Stad wollte gesi. Kuck, mäi McDonald's, deen ass hei. Mat der Mikrowell, der Poubelle, Dëscher an aner Saachen. Also bei eis kritt ee gutt z'iessen. Ok, ech kommen. Ech hunn och am im Kleederbuttek ass och rëm haut esou en neie Kleed do, esou e schwaarzt, dat net schlecht ausgesäit. Ech hunn näischt do fir ze craften. Ech huelen e mol am Inventar, da kann ech der weisen obs de wëlls oder net, wanns de bis do bass. Yes. Ja, Meckes muss een hunn, ne? Anescht geet et net. Oh, du hues vläicht e Rezept fir mech. Komm, craft eng Kirschblütesaach. Ech hunn dir gëschter Kirschblüte geschenkt, hä? Fir ze testen, ob ech eppes kréien. Baumstamm, oh Baumstammhocker! Ech mengen déi Dénger kriss wierklech exklusiv vu Ballonen. Et heescht zwar an diversen Beschreiwungen och vu Bierger. Ok. Mee wéi gesot, et ass mer och nach net opgefall, dass d'Bierger mer eppes geschenkt hunn. Dat Schlëmmst ass, D'Spill gëtt mer trotzdem déi domm Kaarten, obwuel d'Spill ganz genau weess, dass ech dat bastele kann. Oder kann ech dat net bastelen? Dach, kann ech bastelen. Eieieiei. 3 Deeg nach, 3 Deeg hu mer nach. Dat gëtt enk. Dat gëtt enk. Fir mech gëtt et nach méi 3 enk, ech Deeg, mol 3 net falsch. Saachen. 3 Deeg, 3 Saachen. Stell der dat mol vir. Misst schonn all Dag e Ballon kommen, wou e Rezept dran ass, wat net duebel ass. A wéi grouss ass déi Warscheinlechkeet? Jo, wat soll ech soen? Ech si bei 6 vu 14, ok? Bei mär kënnt einfach kee méi. Hei ass mäin Zoll. Wann, wann der iergeppes Illegales mat eraschmuggelt, da schnapen déi zwee hei. Also sidd gewarnt. Sou, ech hu mat jidderengem geschwat, just mat dir net, ne? Lass uns plaudern. Ich liebe den Kirschblüten zuzusehen. Ja, okay, wow. Sou, kontrolléiere mer schnell, ob mer alles hunn an da gi mer de Schubert besichen. Fir deen hu mer nach e bëssen Zäit, dann zéie mer de Part liicht an d'Längt, net méi wéi eng Stonn, mä e bëssen awer schonn. Wien net weess, wien de Schubert ass, an Tag auf der Insel 19. Schubert, wéi gesot, ass och säit New Leaf, mengen ech, dobäi a verkeeft säitdeem Schong. Ech menge Schong konnt een Nach ëmmer kafe mee Strëmp zum Beispill net. Strëmp sinn och réischt säit New Leaf agefouert ginn, si hu och d'Charaktermodeller e bësse méi laang gemat, och Boxen meng ech gouf et bis dato nach net. Jo dach meng dat déi nei Kleederstécker ausser T-Shirt, Hutt an Brëll an esou ass alles réischt an New Leaf komm. Rip krut grad an engem giele Ballon en Bürotisch. Jo wéi gesot, also Theorie ass héchstens mat Wahrscheinlechkeeten, mee dat ass kee fixen Guide wou een sech drun hale kann. Wrong, hat schon Let's go to the city ee Geschäft, souz uewen ëmmer op enger Trap deng Schong ze botzen an wat an Let's go to the city gouf et e Schonggeschäft, Schong? Vreck, dat hunn ech da komplett verdrängt. Mee Strëmp goufen et awer safe net. Oder ieren ech mech do elo komplett? Ech mengen ech hunn ze vill Wild World gespillt fir esou Saachen ze vergiessen. Ech hat jo souguer vergiess dass ech New Leaf Let's Played hunn. Ech war esou ah oh wéini hunn ech déi 20 Part dann opgeholl? Ah ech hu keng Ahnung wat hunn ech do gemaach? Eng nei Stad oder a menger aler Stad mat engem neie Charakter? Jo, jo, mee en huet do och Strëmp verkaf, dat weess ech, dat weess ech, Ben. Ah, do war e Schuhputzer. Ah. Jo, dass en an eng Amiibo ass, dat weess ech. Mee nice, dat wosst ech net méi. Dat, jo, wéi gesot, Let's Go to the City hunn ech vläicht 3 Méint gespillt. Net vill um deem Spill gewonn, leider, muss ech soen. Huet mer net wierklech gefall. Sou, ech hu keng Ahnung, wien dat den Dexter ass, mee en ass op menger Friendlist. An do ass en neie Rübenpräis opgeploppt, 78, jo dat geet déif an de Keller, do géife mer décke Minus man. Mir wëllen de Big Blues hunn. Verbindung wurde unterbrochen. Ajo. Da fléie mer halt rëm een. Da muss ech elo d'Stad erop man, oder? Ech denke schonn. Krut ech elo Meile bäi oder ofgezunn? Krus bäi. Dat heescht mir si fir krute Meile fir näischt. Zéi de Stecker aus wann ech kommen. Do fare mer Meilen. Ja, ja. Hoffen mer dass et geet, soss seet meng Switch grad nee. Hues du däin Online net bezuelt? Dach dach. Dings geet alles. Gutt. Soss seet soss seet Nintendo nee. Ja Nintendo sot mer jo virun enger Woch nee, dann hunn ech halt bezuelt. Fir de Moment schéngt et mol ze goen. Bei mär bass lo beim leschte Fli, also bei deem grénge Punkt gläich. Nice. Ah nee. Grénge Punkt. Do sinn ech. Boutique Nook, lo gesinn ech dat réischt, op dengem Geschäft steet einfach Boutique Nook. Français s'il vous plaît. Déck witzeg, well du has jo gefrot op d'Sprooch dann am Land och, mee anscheinend ass d'Schëld fir mech awer franséisch. Ah nee, de Klon. Och elo? Tatsächlech? Oh lol, ech war, wann ech an eng japanesch Stad giff goen, stéing do einfach op japanesch. Uff. Mir hunn dee falschen Account, mam falschen Account gestart, Jongen. Kuck, ech hunn eng Kéier den Dingens un. Wat ass dat? Ah, gëtt et dat bei dir ze kafen? Jo. Du gesäis aus wéi Bowsette. Dat ass esou e bëssen en aneren. Jo, am Fong ass et esou éischter dem Bowsette säin. Am Fong mat de rouden Hoer, dem grénge Rucksak. Ech maachen eng Foto vum Bowsette. Klon de Bowsette mat kuerzen Hoer, oder wéi? Ja, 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 ja. Also Baby Bowsette, keng Ahnung, oder Baby Bowser, net Bowsette. Sou, wonnerschéi bass de. Ok, wat hues de da Schéines? Et muss scho besser si wéi déi Sakura-Posch, dass ech dat undinn, ne? Also, och Schong. Oh, deen ass zwar gäil, Mann, deen Outdoor-Rucksack. Turnback. Ah, seng fröhlich Hand, Frühlingshandtasche, ja. Nice. Ja, okay, dee Wanderrucksack ass och gäil. An deen Trekking-Rucksack ass och net schlecht. Net schonn nice, ech, et si schonn nice Saachen derbäi, muss ech scho soen, mee Ja. ech kafe lo direkt näischt, well ech hu jo meng Sakura-Pëschelchen. Mee merci fir den Invite, also do freeën Wann ech s mech du schonn op de d'Kleed wëlls, ass Schubert. et am Shop. Dat gi mer lo kucken. Du weess jo nach wou en ass, oder? Äh, jo. Riets iwwer d'Bréck an erop. Lo, jo do sinn déi Pfoten déi zum Outfit passen deen ech hunn. Ah moin, ma da komm se se kafen, d'Stad ass op. Jo well ech hu jo den Outfit dofir, de Bärenoutfit oder wat dat ass. Ech si grad op enger Insel nach, ech man hei fäerdeg. Jo kee Stress. Sou mir ginn e bëssen hei, mir kéinte jo hei, oh nee do steet Sir Doig de Fee, oh nee Sir Doig de Fee, oh nee. En 3D Brëll, dat war och, ech mengen dat war den éischte Brëll deen ech an Animal Crossing jeemools kaf hunn. Du hues och esou Tennisschong grad a mengem Shop, déi sinn net schlecht. Ech hu mer déi schwaarz an déi wäiss geholl. Ech gi mol kucken. Wéi ass d'Qualitéit grad rofgaangen? Ah, ech hu warscheinlech e puer Frame Drops, keng Ahnung. Lol, du hues och sou en Harry Potter Gewann hei. An och Gryffindor Pullover. An e Slytherin an en Ravenclaw Pullover. Oh, Just Hufflepuff ass net do. Oh nee. Sinn ech nach live? Déi Boxe sinn och nice. Ja, d'Boxe sinn och net schlecht. Do hunn ech mer mengt och déi schwaarz geholl. 3D Brëll. Gasmasken. Alles klar, läuft. Hufflepuff Best House though. Ah. Da. Ja, an bei de Schong ass dat nämmlecht wéi bei eis quasi. Wat ass dat do? Déi gesi sou komesch aus. Gefale mir och elo net wierklech. Jo, okay, also kafe wäert ech wahrscheinlech lo nix. Ausser déi wäiss Box vläicht. Well déi sou kuerz ass, dat huet halt erëm dee Blackstar-Style, besonnesch am hellbloen. Déi huele mer eis. Do sinn déi Boxen, déi ech kaf hat. Just d'Gasmax, déi muss ech net hunn, merci. Vergiess net, dass du de Plover unhues. Ja, soss kafe mer erëm ze vill an. Wëll de Plover och sou bësse Sparta-méisseg ass. Just d'Schong wëll ech net hunn. War klar dass déi elo eng Bei dran ass. Sou. Sou kafe mer eis, och wann guer net matenee passt. Da kann ech der och däi Kimono ginn, Mike. Yay. Ja. War ech bei de Karl Lagerfeld op Paräis meng Kleeder kafen. Da kann ech mech net bewegen. Heiansdo, heiansdo spackt mäi Controller an disconnect sech einfach. Ech hu schon Angscht virun der Challenge mat den 100 Fësch. Wann do de Controller disconnect. Da flitt en. Da geet eng Kéier Yeet. Maachen awer elo net elo während dem Event. Ja Mike, ech weess. Hues du däin Haus opgeraumt? Nee. Da ginn ech net rakucken. Also, nee, am Fong net wierklech. Mike, ech leeën der dann hei däi Kimono hin. Verschwënnt deen net wann du leie bleifs? Nee nee. An alles wat an denger Stad verschwënnt langt souwisou an deng Këscht. Sou dat sinn zwee Geschenker fir de Mike. Merci fir den Invite. Ok, et ass net ëmmer sécher dass de Fossil op der Insel fënns. Schued. Sou, ech denke mir sinn sou lues erëm um Enn vum Stream. Wéi gesot, ginn vill Streams, just ëmmer erëm e bësse méi kuerz, well et ass Animal Crossing, soulaang sech net vill ännert am Spill, kann ech och net vill weisen. Ech mengen, mir kënnen och all Dag streamen an hin an hier rennen, mee geschitt net vill. Muer gesi mer da villäicht och erëm e bësse méi, iwwermuer dann nach méi. Jo, an da kucken, den 12 Abrëll si mer sécher do mat engem bësse méi groussen, laange Stream. Jo. Muss ee kucken, ass ëmmer e bësse schwiereg anzeschätzen. Animal Crossing ze streamen hëlt schonns vill Zäit fort. An d'Zäit vergeet och sou schnell, also et huet ee sou vill ze man an sou vill Spaass bei deem Spill, dass d'Zäit einfach verflitt. Oh jo. Sou, elo muss mer erëm duerch den Zoll. Mir hu jo Saache kaf. Mol kucken, ob eis Schnappschildkröten zouschnappen oder net. Oder ob mer einfach duerch däerfen. Abflug. Mir däerfen einfach duerch. Dat ass jo schéin vun hinnen. Majo, da soen ech un dëser Stell, denken ech, Äddi. Wat ech hu lo nach eng Kéier e bësse Paranoia. 19, jo ok, muer kréie mer emol endlech déi Besucher-Challenge do. Fäerdeg, also net fäerdeg, mee den déi nächste Etapp. Freet iech scho mol drop. Ech ginn eng Kéier iwwert de Strand, mee ech denken dass net méi vill Leit wäert sinn. Dat fannen ech och sou cool, si sëtzen einfach an hirem Gaart op hire Miwwelen a maan hire Stuff. Déi Details déi gefalen mer sou gutt. Ja also hei läit och de Befill. Do kënnt e giele Ballon, oh op dee waarde mer nach. Dee schéisst mer nach of an dann ass de Stream eriwwer. Wann dat ploppt ass de Stream eriwwer. Wann e ploppt drécken ech op Stopp. Da wat kréie mer dat getimed? Da verroden ech iech Muer wat mer am Ballon kruten. Wär, wär ech sou fies? Soll ech sou fies sinn? Wat mengt dir, Chat? Soll ech sou fies sinn? Dee bass de net. Oh, dee sinn ech. Dee sinn ech. Da soen ech lo scho mol Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao, ciao.